Bunda itu kebiasaannya sebelum sarapan makan buah dulu ya. Ini pisang yang beli di Indomaret. Mari makan ya. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Bismillahirrahmanirrahim. Siang ini insya Allah Bunda ndak makan nasi ya, tapi makan pisang. Pisangnya ini 13.000 dapat 3, dan itu ada kunyit campur gula merah dan ada es batunya. Mari makan ya. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kalau orang itu batuk itu diawali kalau bicara itu memang ngotot, ada penekanan, ada emosi, ada kekakuan, ada ego ya. Jadi titik-titik batuk itu insya Allah seperti itu. Jadi kalau orang itu melakukan aktivitas setiap hari seperti itu sampai bertahun-tahun, ya tapi memang sebenarnya ya bisa aja dimunculkan baru seminggu batuk, terus dapat 2 minggu sembuh, batuk lagi, ya bisa aja seperti itu. Jadi kalau batuk itu terus-terusan nggak henti-henti, nah itu namanya TBC ya. Kalau dokter itu ya mengkelaskan namanya TBC. Nah, paru-parunya ada yang bergetar ya, ada yang radang, itu disebabkan karena amarah, ada yang gatal. Jadi kalau orang itu gatal-gatal tenggorokannya akhirnya dibatukkan. Ya saya sering dengar orang seperti itu ya, sering ketemu lah di masjid, kadang ya ibu-ibu, bapak-bapak. Kalau bapak-bapak saya nggak tahu ya, karena ditutup sama korden ya, nggak tahu. Kalau ibu-ibu tahu, oh orang ini seperti itu. Beliau seorang guru ya. Jadi ketika ditanya ya memang seperti itu. Dia sering ada penekanan kalau bicara sama muridnya. Jadi ada yang gatal, berarti orang tersebut pingin sekali ngomong ya. Ya apa saja ya, pokoknya apa saja diomongin, nggak manfaat pun ya diomongin ya. Nah itu akan batuk. Jadi seseorang yang batuk itu harusnya kan berpikir ya, kenapa ya aku kok batuk terus? Harusnya berpikir seperti itu, sudah berobat ke dokter ya berulang kali sampai bertahun-tahun kok batuk. Padahal ya ketika diperiksa ya nggak ada TB, nggak ada apa-apa, ya nggak ada virus, ya itu kan harusnya berpikir loh ya. Jadi orang Islam itu harusnya berpikir ya, kenapa aku kok batuk terus menerus? Nah, jadi batuk itu ada beberapa titik yang saya sebutkan tadi, ya kalau bicara tuh ngotot ya diganti. Kalau pengen nggak batuk, kalau bicara yang biasa-biasa saja, nada suaranya jangan tinggi ya, jangan ngotot, jangan ada penekanan. Penekanan itu maksudnya orang itu harus ngikuti omongan dia. Nah, itu namanya penekanan. Jadi ada emosi, ada kekakuan. Jadi dirubah sifat-sifat seperti itu, insya Allah batuknya sembuh. Jadi seseorang yang batuk, kalau mau berpikir akhirnya mau merubah, oh batukku itu mungkin selama ini aku ngotot, kalau bicara dirubah nggak ngotot. Ya cuma gitu aja kok, insya Allah sembuh. Pokoknya selama ini misalnya orang itu sering bicara nggak manfaat, diberi peringatan oleh Allah dengan batuk. Jadi batuk itu ini loh, nada bicaramu tinggi, penuh tekanan. Nah, atau bicaramu nggak manfaat. Nah, itu diberi tanda oleh Allah dengan batuk. Nah, harusnya orang itu berpikir, oh selama ini aku memang sering bicara nggak manfaat, ya dirubah.
kalau ngomong yang manfaat saja, entah itu manfaat dunia atau manfaat akhirat. Jadi kalau ngomong yang selama ini nada suaranya tinggi diganti, jangan tinggi, jangan penuh emosi, kan gitu. Jadi kalau ada orang ngomong itu maunya ngajak debat, nah itu biasanya gatal ya cirinya. Jadi siapapun yang selama ini gatal kok nggak sembuh-sembuh, dirubah. Mulai sekarang kalau ngomong, kalau ada orang ngomong dengarkan, jangan nyusulin lah istilahnya. Jadi yang bicara itu belum selesai, ya pengen aja ngomong, nyusulin terus. Nah, itu bisa batu atau ngajak debat itu biasanya gatal. Gatal-gatal itu kan akhirnya jadi dibatukkan kan gitu. Kalau batuk kronis ada beberapa hal yang berhubungan dengan batuk kronis itu ya karena ada radang paru atau TBC. Jadi batuk yang bukan radang, ya bukan TBC, nah berarti berhubungan dengan tenggorokan ya di 3 titik yaitu di pangkal leher, di pita suara, di percabangan paru ya. Jadi akhlak yang berhubungan dengan itu yaitu emosional di dalam berbicara. Ada penekanan di dalam berbicara. Kalau ada orang batuk ya ketika dites itu ya nggak ada kuman, nggak ada virus, kok batuk terus. Nah, berarti orang itu kalau bicara ada penekanan dan emosi, itu pertama ya. Yang kedua kecenderungan diam tapi emosional. Misalnya punya istri, istrinya tuh cerewet, istrinya tuh diberitahu begini begitu ya nggak mau dengar, akhirnya kan jadi jengkel. Nah, mau diomongkan itu nggak bisa dikeluarkan, disimpan, akhirnya ya itu tadi jadi batuk. Jadi karena ada tekanan ya, yang akhirnya gatal jadi batuk, karena gatal kan dibatukkan, kan gitu. Atau di pekerjaan ya biasanya, ya di pekerjaan itu ada seseorang biasanya ya, yang bikin marah ya, tapi ya nggak bisa dikeluarkan. Jadi intinya marah yang disimpan, itu juga bisa menyebabkan batuk. Jadi misalnya ketemu teman yang bikin dia marah, tapi setiap hari ini kan namanya teman kan, setiap hari ketemu di kantor ya. Ya, jadi setiap ketemu teman itu, si A itu misalnya, dia tuh pingin marah tapi nggak dikeluarkan, disimpan. Jadi marah yang disimpan itu bisa menyebabkan batuk juga. Ya, mudah-mudahan video ini ada manfaatnya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.